Disiplina qonuş qızı. Bugün biz Among Us oyununun kekkerlerin jasayımız. Me Among Us oynamasan da senderge kursetin jatırım. Al, ülkesin kursetin. Neki? Mına balası. Müştesindir. Müştemiz. Mine. Дайын болды. Енді осыны міне мандайларымен ортасын бет кесеміз. Міне ке алдық енді ортасын. Намен міне мұнан құйрығымен бет. Көреміз. Да, аяғын дұрыстаймыз. Мінеке, бізде кішкентай баласы шықты мене. Енді бұны артындағы сүмкесін жасаймыз налар секілді. Ал, қазір сары түсті аламыз. Мінеке, сары түс енді біз осыны аламыз да, мен басамыз. Шықтыңдана. Мінеке, енді осыны мұнда мен кесім шықтыңын мұна жағын біреу. Мұна жағын біреу. Енді мұна жағын біреу. Деп мұна жағын. Бізге баланың сүмкесі шықтайын осының жапыстырамыз. Енді оны біз көзін үштеу үшін бізге сұрт керек. Мінеке бізге сұрт үсті доңғалатамыз, көк түсті, және де мұнды әппақ түстің кішкентай ғана мінеке. Енді міне мынаны аламызда басамыз. Бастық. Енді оны көк түсті қолданамыз, оны сұртына қойымыз. Енді міне әппақ түс. Енді бұнан басын кесе, на бас шағын кесеміз. Мінеке бізде көзі дайын болды, енді осын күшіне түшіміз. Мінеке бізде дайын болды, енді осын көзі түмін апыстырамыз. Мінеке біздің амангасымыз шығы түмін. Бұлдан мұнда қойымыз. Енді келес. Бұл жердегі сендер қай түстіндіңді үші едіңдер? Мен қара түсті міне. Енді осыны жанағыдай. Мінеке мен бұлдым, міне мұна қызылдың үстінде банан тұр, ал қарада оны шашы тұр, қоңыр түсті, ал жасылда болса, әзет ғана қағазының қағазы тұр, ал көк түсте болса, ода гүл тұр, ал біздің міне көк, күлгін түсіміз ол жүріп бара жатыр. Ал қалған түстер мен өздерін үйлерінде істесендер болады. Сау болыңдар достар. Комментария қалдыруды, лайк басуды, жазуды ұмытпаңдар. Сау болыңдар.